Lu paling seng puas skali. Apa ini? Itu main pala-pala saja, kayaknya slow. Atur irama. Kita masih belajar apa? Itu. Dua kan? Out, out, out. Tiga. Masuk, masuk. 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 Seng, kapala, kapala masuk. Masuk. Seng, kalo challenge ini masuk. Masuk, masuk, masuk. Luis, Luis, masuk. Kamera bisa kasi zoom akang. Langsung ini pas katong ulang. Jadi sadap. Biasa kalo main di bintang satu, baku malawang, seng, kamera ada begitu. Ada betul. Ya, waktu dia nonton memang di YouTube masuk, dia bisa kasi zoom akang. Yo, masuk. Masuk. 5-3. Paling bangun setengah mati. Iya. Dapat, ye. Alamak. Out. Ulang lai, sini ulang lai. Seng puas to? Cuma ini su abis lai. Ini sini dia ada peliharaan, dia. Pas dia paksa, dia paksa sekali. Sembilan. Ini si Alas yang main, main. 8-9. 10-8. Ini nomor berapa sih bisa? Tiga kan? Istirahat. Berapa-berapa tuh? Mangale. Lima ini. Ya, siapa tuh? Wasit berapa, berapa itu wasit? Berapa? Woi, mana di sini yang setengah mati? Bola ada bisa par dia di sini. Iyo, lalai. Ini harus di Ya. Ngana kaget nih. Edukasi itu dari sini bajalang kami. Habis ini bayang nunggu. Wasit, kalo seng bisa lai, ganti pemain saja. Salah itu, out sana to. Abis ini Hendrik seng bisa pulang lai, lebih satu orang bawa dia sudah. Ini yang paksa lai. 19 berapa wasit? Oke. Seng mau e. Tadi kalo maso, taruh di tangan bisa. Angka aja. Memang lari.